Thansa wngo hapung hatairok. Thansa wngdi chichuku dopharok. Thansa wngnaino chini imangrok. Clear. Puila o 9 ADC ni first session, oroni puila tini chairman kwtal, bono paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Nini o chairmanship ni netritwe chwng chini session no asa khaio chwng kaham khe chalokjaknai hinwi. Chini oro jaga kuno je opposition ni member wngthung, chini ruling party ni member wngthung, joto no kuno nepotism khaijakya khlaiwi chini o session cholinai hinwi ang asa khaio. Ani bagwi chini borok gwnang chairman sir no belai belai khe hambai yapharo chini kwtal chairman no. Tei bo chini Honorable CEM, chini kwtal newly elected CEM, borok gwnang Runel Debbarma, bono bo haino belai belai khe hambai yapharo. Chini council ni samung nini leadership bai tei chini bubagra ni guidance bai phainai salo chwng teibo smoothly chwng function khaimanai, nini dedication, nini vision, omono chwng phainai salo chini Tiprasani hamkraini bagwi je chini TTAADC ni samungni bisingtwi chwng phainai salo teibo kaham khlaiwi chwng bwskango chalok laimanai hinwi asa khaio. Ani bagwi chini kwtal CEM no bo belai belai khe hambai yapharo. Teibo chini joto oro honorable member tongnairok phainai salo chwng chini bubagrani uansukmung, boni nahormung, boni dagimungno chwng teibo kaham khlaiwi chwng joto miliwi chini Tiprasani asamung, boni hope je chini proti jonogon jebabe chwngno hamjagwi, chajagwi, chwngno haino hai o jagao rohormani no chwng phainai salo chwng fulfill khainani bagwi jotoni saktharmung bai chwng samung kaham khailainai hai hwnwi asa khaio. Tini first session chini bagwi historic day. Omo kwtal chini 9 ADC ni first session chini bagwi historic day. Chwng jotono kha baksa khlaiwi oro hall bisingo chwng samung tangnai hinwi somai tanglaiwi chini public ni, chini Tiprasani asamungno chwng bwkha bai rwlaiya. Phainai salo chwng teibo je chini tangbaiya bara agi tangwi phailaimani chini Tipra Motha Party ni je thangnai 5 bosoro chwng tangbaiya bara rokno chwng bahai khe bwskang salo chini Tiprasani bagwi chwng tanglaimanai. Bono bo chwng joto kha baksa, yak baksa khlaiwi bwskango samung tanglainai. Hingkhe ang aswkno chini haini hai chini kwtal chairman sir no belai belai khe hambai yapharo. Chini honorable CEM sir, chini kwtal, bono bo haino belai belai khe hambai yapharwi. Ang jotono khulumma yapharwi ani kok orono bwthakha. Hambai.